Góðan daginn og velkomin á hádegisfyrirlestur í Þjóðminjasafninu. Sandra Sif Einarsdóttir og Sigríður Þorgeirsdóttir heitum við og erum forverðir hér hjá Þjóðminjasafninu. Eins og titillinn bendir á, þá ætlum við pínu að sitja fyrir svörum. Við ætlum að vera með smá svona kynningu á svona grunn atriðum sem að fólk getur haft í huga, kannski heima hjá sér og kannski svona svolítið svona, en svo ætlum við að fá spurningar úr sal þar sem þið getur verið með ykkar eigin dæmi og við reynt að svara á samt kannski fleiri forverðum sem eru hérna út í sal sem að getur þá kannski aðstofa einnig. Þannig að stuðkynning og endilega svo bara spyrja og koma með spurningar af ykkar eigin heimili. Við ætlum að byrja á myndum. Myndlist og pappír á öllum heimilum, ger ég ráð fyrir, og annarkvort bara sem málverk eða plaggöt eða annað slíkt. Og það sem að kannski einna ber helst að varast það að vera ekki að hengja upp myndir á móti suðuglugga, því að sólarljós einn helsti orsakavaldur að upplitun og það á við allt. Sólin brýtur niður liti og blek sem verður til þess að litirnir fölna. Þannig að það ekki hjá því komist, sama hvað Og þar eru vatnslitamyndir sérstaklega viðkvæmar, þannig að alls ekki, það ógeðslega mikið svona alls ekki hjá okkur. Þannig að ekki alveg taka þess að kannski bóstalega, en vatnslitamyndir ættu alls ekki að vera á móti sólarljósi, því það fölna mjög hratt. Það sem líka kannski gott í huga að þegar maður að velja að hengja upp málverk að vera ekki með þau fyrir ofan aren til dæmis, þar sem ef einhver með eld eða annað slíkt. Því að sót, kannski myndin hérna fjær, merki eftir sót, eða sérst mengun og öðru slíku. Þannig að þið sjáu hvernig liturinn bara fölna, svo búið að hreinsa hana upp og hérna, þá sér maður virkilega mun. Fyrri myndin hérna eftir eld, þar sem mikill reykur hefur skaðað myndina. Þannig að þetta eru svona hérna atriði sem við bendum á, þar sem að það ætti alls ekki að hengja upp myndir fyrir ofan opna elda eða arinn eða annað slíkt, þar sem að verkin eru óvarin. Glerið getur hitnað, það getur brotnað, alls ekki ef það ekki yfirborðslakk eða fernis eða eitthvað álíka á myndunum, alls ekki verið að hengja það upp á svona stöðum. Miklar hitasveiflur, þær hafa líka áhrif á myndir og mikill hiti getur valdið upplitun eins og áður, þá getur lágt hitastig líka orsaka sprungur og myndin hérna eftir að það lágt hitastig. En hitastig náttúrulega kjörið fyrir svona aðstæður eru svona 20 gráður sem náttúrulega kannski aðeins svo lítið heima hjá okkur, en það myndum við segja væri mjög fínt. En við hérna gerum okkur algjörlega grein að þetta náttúrulega heima hjá fólki, þannig að fólk með aðeins herri hita undir venjulegum kringumstæðum. En þetta náttúrulega bara svona atriði sem við erum að benda á sem hafa áhrif á þessa gripi. Það sem að getur líka, fjærmyndin, hún hérna sólarljós, þar sem að pappír hefur verið kringum mynd og þið sjáu það ekki, sérst ekki myndinni, hvað blái liturinn kemur svo þegar pappín tekin frá, ljós búið að skína á, myndin búin að fölna, kartónið sem kringum, það tekið í burti, þá sjáu þið bláa litin. Þetta bara það sem gerist við sólarljós til dæmis. Plaggöt eru mjög viðkvæm fyrir sólarljósi og sólarljósi, það svona helsti vágesturinn á ykkar heimili myndi ég halda, þannig að það það sem við kannski tölum svolítið mikið í sambandi það sem hangir á veggjum. Það plaggat af hjartadrottningu sem búið að vera móti sólu og annað sem með bara upprunalega litunum. Þannig að þetta gerist oft hægt, sérstaklega þessi náttúrulega maður kallar það svo, þessi náttúrulega hrörnun, þá maður tekur ekkert eftir henni endilega. Svo bara svona hægt og rólega með tímanum, þá gerist þetta áður maður veit af, ef maður bara á samtun á þessu, og manni finnst þetta bara eiga að vera svona, en þetta á þetta ekki að vera svona. Þannig að þetta eitthvað sem maður getur komið í veg fyrir. Myndin hér nær af vatnsskemmdum á pappír, þar sem hann hefur
sko pappinn náttúrulega unnin misjafnlega og annað slíkt, þannig að þá getur þetta komið, hann getur gulnað, hann getur sprungið og allavega skemmtir geta komið á hann. Annað með pappír sem við þekkjum öll að það að líma bækur og annað slíkt sem að hafa rifnað. Límband ekki mjög vinsælt hjá forvörðum. Það brotnar og það koma för eftir það og það gulnar. Nei, það frekar að reyna að tala við forverði hvað hægt að gera. Þetta eitthvað mjög verðmætt. Ég meina, ég skil alveg, þetta bara eitthvað sem að skipti kannski ekki miklu máli, en svona undir venlegum kringumstæðum myndi maður ekki nota límband. Bréfaklemmur og hefti. Hér leifar af bréfaklemmu sem hefur áhrif á pappírinn líka, þannig að þetta ef þetta eitthvað sem ykkur annt þið ætlaði að geyma, ekki setja hefti, ekki hafa bréfaklemmur eða annað slíkt, frekar að reyna að geyma það bara saman, jafnvel að hafa einhverjar arkir á milli ef þetta það mikilvægt sem þarf að geyma, þannig að þá þetta ekki mikið að klístrast saman. Myndin hér lengst til vinstri af silfurskottu. Það hefur nú oft verið sagt að silfurskottur skaði engan. Það ekki rétt. Silfurskottur borða sellulósa og pappi sellulósi. Þannig ef þeir eru með silfurskottur heima í okkur þá myndi ég alveg svona huga að því að láta eitra. Ég sagði þetta ekki mjög hátt. Þannig að þær varhugaverðar. Þetta vatnslitamynd sem þessi mynd af og þannig silfurskotta bara í ham að næra sig. Annað sem líka á heimilum eru bækur og bækur erfitt að þrífa oft. Fólk vil vera mikið að þurrka af þessu og svona. Við mælum ekki með því að fólk noti vatn til að þurrka af bókum eða raka klúta. Alls ekki. Við mælum með að fólk noti örtrefjuklúta. Þeir eru til út allt í öllum verslunum og þeir eru bara mjög góðir því þeir draga rykið í sig og svo getur maður dusta þá eða þvegið og það það sem við notum einna helst. Ryksugabækur líka, það mjög gott, það bustar framan á ryksugur, fylgja flestum ryksugum í dag og það hægt að nota þær alveg til að strjúka yfir kjölinn og svona aðeins inn í blæsuna, þó maður sé ekki að fara kannski mikið inn í, bara ekki vera með mjög kröftugt sogið á, það þarf ekki að vera með bara allt í botni, það þarf ekkert rosa mikið. Geymsla á bókum, myndin þetta fyrir miðju sýnir að það ekki mjög gott að geyma bækur svona, þetta eitthvað sem þið viti svo sem, en alltaf gott að tala svona hluti. Móti sólarljós, það það sem sama gerist með plaggut og annað slíkt, pappinn hann fölnar og kiljurnar fölna og þannig að það ekki mjög vinsælt að vera með bækur einnig á móti sólarljósi og helst ekki við útveggi heldur því það alltaf smá raki. Þannig að ef þið eru með bókahillur þá betra að þær séu ekki við útveggi. Það sem getur gerst líka miklar hitabreytingar. Ég ger nú ekki ráð fyrir þessu miklar hitabreytingar heima hjá okkur. Maður veit aldrei, þið getur verið með í geymslu og annað slíkt, þar geta verið hitabreytingar. Þá getur pappinn þanist út, skroppið saman, þanist út og skroppið saman og ef eitthvað svona þá það bara varanlega skemmdir og eins og myndin lengst til vinstri þá það afleiðingar af flöktandi rakastigi eða hitastigi. Ljósritunavélar, ég gerir ráð fyrir einhver noti en þá ljósritunavélar þó það fær alltaf minnkandi sem betur fer. Ljósritunavélar eru mjög aggressívar og þá meina ég aggressívar í ljósi og það mikil hita þeim, þannig að ef þeir eru með einhver viðkvæm gögn, frumrit og annað slíkt, helst ekki mikið að vera ljósrita. Sem betur fyrir þetta nú mikið orðið digital og mikið hægt að finna bara á netinu og annað slíkt þar sem fólk búið að setja þetta á neti og þá það að ljósrita samkvæmt ákveðnum stöðlum, þá eru pappírsforriðar að gera þetta, þannig að það svona meira, kannski svona aðeins meira professional gert þannig, en þetta bara eitthvað sem að hafa í huga ef maður með viðkvæma bækur og annað slíkt. Annað sem líka á flestum heimilum eru húsgögn
ég gerir ráð fyrir að flestir séu með húsgögn heima hjá sér, þannig að það alltaf gott að fara að sér við þann hluta líka. Ekki nota mikið vatn, það svona klassísk saga hjá forvörðum að ekki nota vatn. Nota ördreifiklúta, nota rykkústa, eru mjög fínir, það þetta rykksuga þá, bara mjög gott. Og eins bara mjög gott að rykksuga líka með, ég með mynda hérna þessum fínu rykksugu kústum sem fylgja. Það mjög gott að rykksuga hérna eins og fætur, útskorna fætur og annað slíkt. Hvað get ég ekki fært tilbaka? Æja. Jú, þannig. Eins og í myndinni hérna uppi og stólnum þarna eru fæturnir og það alveg fínt að fara létti yfir með rykksugubustan á því. Það ágætt að passa líka að keyra ekki rykksuguna í öll húsgögn. Maður gerir þetta sjálfur, ég veit það alveg, en þú ert að merja við þinn, þú ert að skemma. Ef þetta hérna, sem sagt, ef þetta með hérna, hvað heitir þetta? Svona húða? Hvað heitir það? Nei, hérna, ef þetta svona spónalagt eða annað slíkt, þá getur það brotnað þetta af. Það og leið að það byrja að brotna af, þá alltaf erfiðara og erfiðara að eiga við það og þá bara betra að hafa samband við húsgagnasmiði. Við höfum ekki mikið, það engin húsgagnaforvörður á Íslandi af mér vitandi. Það var náttúrulega kjörið, en ef ekki þá eru handlagnir húsgagnasmiðir oft bara betra að tala við þá heldur en maður sé að gera þetta mikið sjálfur. Sófa áklæði, við mælum með að rykksuga þau og þá með bustum og það mjög gott að ef þú ert með mjög viðkvæman textíl eða útsaum á stólum sem alveg algengt líka að vera með einhvers konar grísju eða eitthvað sem að ver pínu þannig að þú sért ekki alltaf að draga þræðina upp í rykksuguna og ekkert rosalega mikinn kraft heldur. Það svona hérna mjög viðkvæmt. Sólarljós og húsgögn, það sama með myndir annars líkt, þau upplita húsgögn og eins og sjáum á myndinni í miðjunni þá þetta upplitað eftir sólarljós. Olía og annars líkt, við mælum ekkert rosalega mikið með því en auðvitað eru tech-húsgögn sem þarf að bera á en bara í hæfilegu magni og ekkert of oft. Það algjör óþarfi að vera hamast mjög mikið á þessu. Þannig að, já, allt gott í hófi, ef ekki að segja það, kannski svolítið. Einnig höfum við, sem sagt, leiðbent að við notum pensla og rykksugur mjög mikið og ég kem aðeins inn og ég meina mynd á eftir sem ég sýna ykkur, ég laði þess að sýna ykkur líka með útskurð og mála það við. Bara alls ekki nota vatn á neitt af þessu og engin efni, engin svona eitthvað spreyefni eða neitt, bara ekki neitt. Útskorið rykksuga vanlega eða nota busta. Málað, já bara helst ekki neitt nema að sé bara allra nauðsinn og þá bara með busta. Myndin lengst upp í horninu, þetta mynd af við þar sem sem sagt búið að vera hitabreytingar og málningin byrjað að brotna upp af viðnum. Þannig að þetta eru viðkvæmir gripir, þó þetta sé húsgögnin ykkar heima, þau alveg viðkvæm. Það sem ég meina með að rykksuga og pensil, við erum bara með málningapensla, þeir eru bara til í Bíkó, það gott að teipa hólkin á honum þannig að hann sé ekki að rekast í ef þið ætlið að fara í svona ævintýramennsku. Og þetta basically að sópa rykinu ofan í rykksugarnar. Rykksuga svo penslinn, þrífan, en ég meina þetta ekkert sem þið gerir nema kannski einu svona ári ef þið eru mjög til í að vera að þrífa mikið. Já, þá ætlum við Sandra að tala næstu verkefni. Já, ég ætla að segja ykkur aðeins frá textíl og það svona, það sem oft geymt af textíl heima náttúrulega bara, þetta einn svona stærsti gripaflokkurinn sem þá heima hjá fólki og þetta oft mjög dýrmætir hluti sem mikil svona tilfinningatengsl
eins og brúðakjólar og ég er sérstaklega andum þetta því að ég giftist í brúðakjól mömmu minnar þannig að ég er alltaf að stúsast með brúðakjólinn heima hann sé rétt pakkaður og svona og svo einmitt skírnarkjólarnir, þú veist, annarkvort sem er búið að prjóna eða þá ævaforn og það er búið að saufa brótera öll nöfn barna í fjölskyldinni í áratugi en það margt sem þarf að gæta að og eins og til dæmis með prjónuðu og hekluðu skírnarkjólana þeir geta verið mjög þungir og eins og það fallegt að hengja þá og þá veist, kom ekki brotið og þá þeir teyjast og þeir geta aflegast sko. Þannig að með þessa það bara gott að kaupa sér fallegan kassa og við erum náttúrulega á safninu með allt sýrufrítt og svoleiðis en það er nú kannski ekki hægt að ætlast til þess að fólk sé í því en og að nota það er til silkipappír bara í búðum í bókabúðum eða þá við nota bara gömul sænguföt eitthvað til þess að fóðra veist, þegar sem að koma brot þá getur maður lagt svona á milli svo kom ekki skörp eða svona hvöss brot en ef maður náttúrulega kemst ekki á því þá er ágætt að annað veifið að taka upp og brjóta það saman upp og nýtt maður getur varið gripina þannig því að það kemur bara brot í og það getur bara skemmt þræðina og komið gat og eins og með dúka og löpera þá er hægt að fá og við fáum alltaf, það eru auglýsaðar reglulega múlalindur eru með svona stóra pappírshólka sem þeir eru bara að gefa og vantar að losna við og það er gott að rúlla dúkum og löpurum og svoleiðis sem flötum textilum þar upp á þá myndast engin brot og þetta er bara reddi fyrir jólinn og næstu veislu en svo það sem er líka mikilvægt með þessa hluti sem við erum að nota svona mikið eins og dúka eða skírnarkjólar þetta verður skítugt og ef maður pakkar þessu niður og það virkar ekki skítugt það verður ónýtt það er bara það skiptir máli að þvo þetta og þvo þetta gætilega eins og með brúðakjóla það er sviti og svona þannig að það er náttúrulega freistand að fara með þetta í þurrhreinsun og sumt náttúrulega þolir bara þurrhreinsun en þá er kannski hægt að biðja að láta fólk vita í þurrhreinsunni að það sé mjög viðkvæmt að þau geta stýrt tímalengdinni sem þau hafa á græjunum og hafa þetta þá mjög stutt og eins með skírnarkjólina að þvo hann í höndum bara skól úr þessu og einmitt með barnaföt sem maður vill geyma heimferðardressi og þetta allt saman þó þetta virki ekki skítugt og já, eins og silkipappirinn sem ég nefndi áðan þetta fæst bara í bókabúðum og það er gott ef maður er með að því að maður vil kannski oft geyma þetta tekur pláss sem maður getur kannski geymt eitt í einu heldur stapla óna maður getur sett silkipappir á milli dúka eða ef maður er með hatta að krumpa silkipappir og setja inn í til þess að gefa þá stuðning svo þetta aflægist ekki því að það er ekki gott að nota eldhúspappír, bökunarpappír, dagblöð eða neitt þannig því að það er það mikil það er notuð brennisteinssýra við pappírsgerð og það getur skemmt textiltræðina og líka ef þeir eru málmgripir, einhverjar festingar og svoleiðis þá getur það skemmt og svo það náttúrulega þjóðbúningarnir já, ég ætla að nefna líka með að ef maður með gripi sem maður vill hengja upp að nota bólstruð herðatré það getur mjög vel að koma för í fötin annars og þau eru að fást viðsvegar þarna sjáum við hvernig við gerum með silkipappír búin til svona pulsur og setjum svona inn þannig að það líka ekki alveg flatt hluturinn, gripirnir og pilsin þurfa náttúrulega að hanga þó þau séu þung þá er vont að vera að brjóta þau mikið saman oft á svona hlutum náttúrulega leðurhlutir en svo getur líka bara verið gripir sem maður á sem úr leðri það er fólk á söðla og ótrúlegustu hluti og gamlar töskur og svona og leður þegar það eldist þá harðnar það alveg svakalega og það er erfitt að eiga við það maður heyrir það rosalega oft í fólki það að freistast að vill bera á leðri til þess að halda því en það bara þegar það er orðið svona hart
og þá fer fitan og áburðin fer ekki inn í leðrið, þannig að áburðin situr bara ofan á gripunum og þar safnast bara óhreinindi og ryk sem heldur bara og ýtir undir hrörnun griparins. Þannig að sérstaklega ef að leðrið á einhverjum textíl eða svoleiðis, þá smitast það bara yfir í textílinn og skemmir. Þannig að það mikilvægt að hugsa það, og það er náttúrulega hluti af, eins og Sirrý var að fjalla með húsgögnin, það oft náttúrulega leðursessur á og svoleiðis, og eins og að leðursessum og stólum, þá held ég, ef maður vill nota hlutin áfram, þá oft bara eina lausnin að skipta út leðrinu, því að það bara orðið það stökkt. En bara eins og búið að nefna ofta með sólarljós, það helsti óvinur leðursins. Þannig að forðast þar. Og þá það silfurmunir og kopar. Og það eitthvað svo sérstaklega mikið vesen á Íslandi að vera með silfur. Og ég lærði í Svíþjóð og þá var fólk bara kannaðist ekki við þessi svakalegu vandamál að það myndi falla svona ofsalega hratt á allt saman. Og það eins og hérna í Reykjavík að þá mikið af brennisteinsvetni, að það var það allavega, það hefur minnkað eftir að Hellisheiðarvirkjun kom. Og þegar það fellur á silfur þá þetta bara silfrið að bregðast við brennisteini og myndast silfursúlfíð, og það þetta dökka lag, og sem í raun og veru þegar það hefur myndast þá það mjög svona vendandi. Ef það svona slétt lag þá bara hlífir það silfrinu frá frekari tæringu, en svona yfirleitt vill fólk ekki hafa silfrið sitt svona svart, og þá maður að pússa það og þá maður að fjarlægja silfurjónir og fjarlægja hluta af gripnum alltaf smá saman, þannig að þeir slitna. Þannig að það ofsalega mikilvægt að pússa sjaldan, og bara þegar þörf á. En til þess að draga úr því þá náttúrulega langt flesti farnir að gera það, farnir að pakka svo ofsalega vel, bara plastpoki og í plastpoka á, og það örugglega eitthvað staðar hægt að fá, og við eigum svoleiðis, en ég veit ekki hvort það fáist hjá kannski silfursmiðum eða gullsmiðum, svona efni sem dregur í sig, sem grípur brennisteinsvetnið eða brennisteinin, og þannig getur maður dregið úr tæringunni líka. Hlutar sem með gyllingu, þetta ofsalega þunn gylling, og bara forðast eftir fremsta megni að pússa það, bara hún getur horfið mjög auðveldlega. En svo náttúrulega hlutinir, þetta oftast ekki hreint silfur, heldur aðrir málmar blandaðir í, og þá geta komið upp svona tæringablettir, og þetta bara, maður rettar þessu ekki heima. Þetta svona, þá þarf maður að annarkvort getur þetta náttúrulega myndast á silfurplett munum, þar sem bara búin að fara niður úr silfrinu, og þá annar málmur komin í ljós og hann tærist miklu auðveldar heldur en silfrið. Það hægt að náttúrulega láta silfurhúða það aftur, en þetta væri svona dæmi bara eitthvað sem maður getur fengið forvörð til þess að hreinsa upp. En svona tæring getur líka myndast ef maður að nota fægilög sem maður hreinsar ekki nógu vel af. Það þarf að skóla gripið þegar maður búin að pússa það, út af því að mikið af svona fægilögum inniheldur ammóníak, og ammóníak tærir kopar. Þannig að það mjög mikilvægt, og það náttúrulega brennisteinn oft í heita vatninu á mörgum stöðum, og þannig að þá þarf maður að passa að skóla ekki með heitu vatni, því að það getur þá maður alveg búin að pússa til einskis sem maður ætlar að skóla svo með heitu vatni. Ég sé það mörgum stöðum, það líka bara mælt með silfur hnífapör, maður bara skellir sér upp þetta vilja því að hún alltaf hvort heitar upp vatnið, þannig að það alveg óhætt. Og eins með þegar maður að fæja, þá mælum við alltaf með að fólk noti svona fægiklúta. Þeir mjög mildir, en svona fægilegir, þeir oft svo grófkornir í þeim, og þeir geta rispa svona fína muni sem svona með svona háglansandi yfirborð, það sérst svo auðveldlega.
en svo mikið verið að nota það sem fólk setur álpappír eða álbakka og sjóðandi vatn og matarsóda og þetta bara aðferð sem mjög mild og bara virkar fínt en það verður ekki eins glansandi gripin eftir þannig að bara renna hratt yfir bara með smá með klútnum þannig að það bara snilldar aðferð sko svo margir með það gripi úr koparblöndum og það svona hefur verið svona í gegnum tíðina rosalega algengt að nota brassó og það svona það versta sem við getum gert það mjög grófur fægilegur og það bara alveg blátt bann við brassó maður gerir það ekki við viljum gerðan halda í sko tæringuna sem við kallum patinu á koparblöndum hún mjög falleg og sumum gripum það bara ætlast til þess að hún sé hún það sett patína áður en að gripurinn seldur en svo eins og á myntum og svoleiðis myndsafnar vilja gjarnan halda í patínuna og þá má alls ekki fjarlægja hana af hún svona þykir auka verðgildi myndarinnar þannig að það svolítið vand með farið að þegar maður að dæma það hvenær maður á að hreinsa gripin og eins með silfurskart þar vill maður kannski halda í svona skugga sem myndast og þannig að ef maður að dýfa því í silfurdipp eða ofan í með álpappírnum og matarsódanum að þá getur maður fjarlægt alla tæringuna og þá svona hverfur oft mikil svona dýft sem kannski ætlast til þess að sé á skartinu og líka á silfur hnífapörum og svoleiðis já, og fara varlega með þegar maður að pússa silfurplett það náttúrulega bara þunnt lag við erum náttúrulega mikið með gamla gripi og þá reykust við oft á að það hefur ekki verið hreinsaður fægilegurinn í burtu þannig að og það margir sem hafa komið gripi á eins og áttu forngripi þínu fórum að fólk sér þetta ekki einu sinni lengur að það í öllum svona raufum og svoleiðis það sest fægilegur og fægilegurinn skemmir gripin eins og ég var að nefna hann inniheldur ammóníak og hann bara tærir þannig að það hægt að nota bara til að fjarlægja þetta og bara kalt vatn og annarkvort eyrnapinna eða jafnvel að setja bara tannstöngul með bómull á og ef þetta mjög stíft þá hægt að taka bara vatn og eins og alkohól og blanda því saman helming og reyna að ná þessu í burtu bæði gripurinn verður miklu fallegri fyrir vikið og varveitran já, og bara eins og ég nefndi áðan að reyna þegar maður ekki með gripi bara útstilta að pakka þeim í plast og það tilkomið svona eins og hnífaparaveski setja í plast og onni hnífaparaveski en að passa að pakka ekki með eins og ég sagði áðan með dagblöðum og ekki með ullarefni það brennisteinn í ullinni sem ýtir undir tæringu já, og það bara það svona aðferðin með að dýfa onni í matarsódanum það mjög gott fyrir svona skart maður næri ekki alveg að pússa þetta með klútnum þannig að það mjög sniðugt svo eins með úr og skartgripi með úr að ef maður á gamalt úr og geymir það lengi þá ólin og hún með alls konar efnum úr sútuninni og maður getur skemmt festingarnar það getur skemmt svona gullhúðun og hún fer af eða það silfur og koparblanda undir sem tærist og gyllingi nær ekki að verja það þannig að það mjög mikilvægt að fjarlægja leðurólar af úri áður maður geymir það svo ætla ég að tala það sem að mér finnst svo skemmtilegt að því að maður að tala oft svona einhverju gripi sem búin að eiga svo lengi en svo bara alls konar dýrgripi sem bara framvanni úr æskumann sjálf eða foreldra minna eða barnamanns og það oft úr plasti
og plast algjört vandræðaefni, sérstaklega fyrir safnafólk sem að, þetta bara farið að aukast að plastur og það safngripir og það algjör höfuðverkur að geyma þetta og þetta svona einhver flóknasta grein forverslunar í dag plastforversla og við séum hérna á þessu bláa, þetta svona dæmigert það sem að mýkingarefnið úr plastinu farið að flakka, heitir að plasti sé farið að svitna og það verður svona klístrað, festist ryk í því og þetta oft plast sem inniheldur PFC og PFC það mikið búið að banna að það var í matarfilmunum og í sömu matarfilmunum það þessum sem gerir það svona þessar sem voru teygjanlegar og fínar en það inniheldur þalöt sem eru hormónaraskandi, það inniheldur blý og kadmíum sem eru eitraðir málmar og þannig að þetta var oft í leikföngum og þess vegna dúkkur geta orðið alveg mjög afmyndaðar og bara, gripir alveg gjörskemmst eins með gúmmí það verður stökkt og brotnar og það sem nefnilega svo mikið vesen að maður getur ekki eiginlega laga þetta eina sem maður getur að hægja á ferlinu og það gert með því að geyma þetta í kulda og myrkri og þetta myndi líða best inn í kæliskáp en nema maður hafi auka kæliskáp fyrir alla plastgripina sem maður ætla að geyma og held ég að það sé ekki raunhæft en svona köld geymsla það sem lítið gengi svona kjörhitastig fyrir plast 2-5 gráður sem svona kannski ekki alveg á mörgum stöðunum en í kæliskáp en eins og þið sjáið og þið kannist örugglega við þetta maður pakkar einhverju plast dóti niður og svo tekur maður upp og það orðið bara alveg gjörónýtt og það gulnar og brotnar og skemmist og það er svona eins og ég var að nefna áðan með þessi eiturefni að eins og það freistandi þá að leyfa börnum ekki að leika sér með gömul plastleikföng en það allt í lagi að geyma þau en bara maður á ekki að vera það aðalega börn sem að stinga sér í munninn á sér það og kannski að þvo sér hendurnar ef þetta mikið farið að sveitna svona Já, þannig að svona almennt svona þá það sem áhrifavaldar á gripi eða það sem maður heima sér náttúrulega mikil raki, mikil sólarljós og það sem við mælum með kannski að fólk gerir heima á sér og geymslu og annað slíkt að geyma ekki svona eins og sýnt þarna uppi eða hafa dót sem þú ætlar að geyma inn í geymslu beint á gólfinu allavega ekki þetta svona mikilvæg eftir gripina og þá eins og myndin þá mjög gott að geyma þetta á einhvers konar palettum eða upp í hillum ef það kemur vatnstjón þá þetta beint á gólfinu og þá betur þetta sé aðeins að því oft þetta flestum tilvikum ef hann leikur í kjallar þá þetta kannski einhver svona max 10 cm eða eitthvað álíka þannig að þá getur brettið bjargað ótrúlega miklu þannig við mælum alveg með því að ef að fólk og sérstaklega þeir að leigja geymslur það nú alveg kannski verið fínt þarna Þið heldur kannski ekki bjargaði brunanum? Nei, en það sem var vatnstjónið að þá hefði verið kannski betra að vera með eitthvað sem ekki beint á gólfinu. Já, bara hafa það í huga. Já, þetta svona bara atriði. Og hér eru bara svona dæmi, hér kústur, rykkústur, örtrefjaklútur og eyrnapinnar. Við notum eyrnapinna mjög mikið í að þrífa og fara á milli. Þeir eru mjög nytsamlegir til margs annars heldur en nafnið gefið til kynna. Við erum með svona leynitrix og það að tala með við erum að leysa upp kannski svona fasta bletti með svona ensímblöndu en það er bara svona kód fyrir að þetta munnvatn. Þannig að munnvatni eyrnapinnar kemur maður langt Munnvatni eyrnapinnar er mjög algengt trix. Já, sem það maður þrífa húsgögn og svona, það er bara gott og gilt trix. Já. Þetta það svona sem við vildum impra á við ykkur, þannig að nú orðið laust, þannig endilega komið með spurningar. Já, gjör svo. Hann er alveg örugglega ekki sýrufrýr.